Mông anai, ƀơi anăp Yang Ơi Adai, kiăng pơkŏl brơi dua čô Pui Sŭk hăng Pui Rin. Tui anŭn yơh, kiăng kơ rah brơi rơkơi bơnai gŏp lir yom biă mă ƀơi anăp Yang Pô Hrih Jing, kiăng kơ pơtô ƀing ta tơlơi lir pơgop yom hơgŏm plah wah Yang Krist hăng phung đaŏ. Tui anŭn yơh pơkŏl jing sa tơlơi pơ̆n djă kơnol pơkŏl kă abih tơlơi hơdip dua rơkơi bơnai. Gơñu či djă kơnol pơkŏl kă ƀơi anăp Yang lĕ ƀơi anăp prŏng djuai. Tơlơi khăp kơjăp laih anŭn tơlơi hơdip hrŏm nom tơdruă nanao. Djơ̆ tui boh hiăp Yang Ơi Adai hmâo pơtô pơtă. Kâo khĭn pơkŏl kă brơi dua čô dăm dra, Pui Sŭk hăng Pui Rin. Yua kơ tơlơi khăp sĭt mơ̆ng dua gơñu hmâo lông lăng mơ̆ng hrơi sem ĕp truh hrơi djă kông, mơ̆ng hrơi djă kông truh pơ hrơi anai. Tơlơi khăp ñu ƀu thâo abih, ƀu thâo ba, ƀu thâo hrăp, ƀu thâo ngă ôh. Yua kơ hmâo tơlơi tŭ ư mơ̆ng amĭ ama, dua gah, tơlơi klah hăng tơlơi ngŏ. Tŭ ư brơi kơ ană dăm, ană dra ñu. Pui Sŭk hăng Pui Rin hmâo tơlơi pŭ, hmâo tơlơi hơdip jeh găl, rin pơkŏl kă brơi dua gơñu jao brơi kă hiam ră. Hră brơi gơñu ri dŏ brơi anai. Giấy chứng nhận kết hôn, số 129, số 29. Laih anŭn lơ 23 blan 7 thŭn 24. Tơdah ƀu hmâo hră anai ƀing gơmơi ƀu dưi pơkŏl brơi ôh. Anai jing mơ̆ng kơnuk kơna tŭ ư brơi sem ĕp dua gơñu phŭn ri dŏ rơkơi bơnai. Djơ̆ mơ̆n dua gih rơkâo kơ anih jơnum plei Ngai Ngŏ hăng anih jơnum plei Klah kiăng pơkŏl brơi dua gih djơ̆ mơ̆n. Hmâo tơlơi tŭ ư brơi ană dra ñu dŏ kơ Pui Sŭk. Kâo tơña kơ gih. Djơ̆ mơ̆n gih tŭ ư brơi ană dra gih Pui Sŭk, Pui Rin kiăng dŏ kơ Pui Sŭk gih mơ̆n? Tơdah gih brơi dŏ anai, brơi gih thâo krăn, ƀu dưi pơklaih tah gih tŭ mơ̆n. Ƀơi anai gih tŭ ư jum Pui Sŭk jing ană pơtao gih djơ̆ mơ̆n? Ƀơi anăp prŏng djuai dua gah. Anai, rơkâo ih čih pioh ƀơi pran jua ñu dơ̆ng nanao. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi pơkŏl truh pơ abih tơlơi hơdip. Ƀu hmâo tơlơi pĭt ôh. Kâo khĭn rơkâo kơ ih Ơi Adai Ama. Dŏ bĭt dua gơñu. Ƀu hmâo tơlơi hơ̆ng lơr ôh, tơlơi khăp sĭt. Laih anŭn tơlơi ƀuăn anai, tơlơi khăp anai jing sĭt. Pha tơlơi mơyun hiam ƀơi pơkŏl anai, jing ih, tơlơi Amăng Yêsu Krist. Yơh mơ̆n. Dua gih tui gưt Yang Ơi Adai pơtă, Hơdip hrŏm nŏm tơdruă, hiam klă pap anăp Adai. Yơh. Yơh mơ̆n ih ƀuăn, wơ̆t tah hmâo tơlơi mơak, ƀôdah tơlơi rơngot, drŏng ƀôdah rin, sa pă ƀôdah yôm dŏng ruă, ih ăt dŏ khăp kơ puih rin, yơh mơ̆n. Ih ču lum, wai lăng kơ rin, bĕ đuaĭ mơ̆ng tơlơi plư truh ih, ih dŏ hơdip hrŏm nŏm tơdruă. Abih tơlơi hơdip, yơh mơ̆n. Rơkâo Ơi Adai djru ih, kơ mơ̆n pơlin. Ta hmư̆. Ƀơi anăp Yang ơi anai. Lĕ ƀơi anăp phung wang. Anăp ƀing đaŏ. Nŏng djuai dua gah ta hmư̆. Ta lăng anai. Djơ̆ mơ̆n ih tŭ ư hăng pran jua hơ̆k mơak. Mă puih sŭk jing rơkơi djơ̆ mơ̆n. Djơ̆ mơ̆n ih ƀuăn gưt hiăp Yang Bơngăt Hiam pơtă kiăng kơ hmâo sang anŏ hiam klă. Wơ̆t tah hmâo tơlơi mơak, tơlơi rơngot, drŏng ƀôdah rin, sa pă ƀôdah dŏng ruă, ih ăt dŏ khăp kơ rơkơi ih djơ̆ mơ̆n. Laih anŭn ih mơak, čuh lum, gum djru, wai lăng rơkơi ih. Laih anŭn sa pran jua hơdip hrŏm nŏm tơdruă. Tơpă, djơ̆ pơ anăp Ơi Adai djơ̆ mơ̆n. Rơkâo kơ Yang Ơi Adai djru ih. Hơget ih hmâo gơnam sĭt lĕ tơpă mơ̆n. Dua boh čen. Čen anai hăng mah. Pơdah brơi mah jing tơlơi hiam klă tơpă. Ƀu hmâo tơlơi lĕ lơr ôh, anŭn jing tơlơi ƀuăn grơ̆ng, dŏ ĕp anai anai hăng čen mah, pơdah brơi tơlơi tơpă tơpă. Dua dơ̆ng čen anai, ƀu hmâo akŏ pô ôh. Kiăng lĕ čen anai, pơsĭt hĭ tơlơi gơñu khăp. Ƀu hmâo kă thŭn blan ôh, tơlơi khăp anŭn dŏ nanao nai. Kâo či jao brơi dua kơ ñu, kiăng ñu pơdah tơlơi gơñu khăp, pơjao nao rai čen kơ ñu. Hăng čen anai, pơsĭt tơlơi kâo khăp mă adơi rin jing bơnai kâo, kâo ƀuăn hăng anăn Ơi Adai klâo Yang, Yang Ama, Yang Ană, Yang Bơngăt Hiam. Amen. Hăng čen anai, pơsĭt tơlơi kâo khăp, kâo mă puih sŭk jing rơkơi kâo, kâo ƀuăn hăng anăn Ơi Adai klâo Yang, Yang Ama, Yang Ană, Yang Bơngăt Hiam. Amen. Dua gơñu hmâo ƀuăn laih. Čut čen. Tŭ ư. Mă sŭk čơr kơ ñu. Anăn Ơi Adai Ama, Ană, Hiam. Kơpol kă brơi dua gơñu mơ̆ng anai. Kă brơi kơ anai. Kă brơi kơ anai. Hmâo tơlơi khăp. Hmâo tơlơi ƀuăn. Hmâo tơlơi grơ̆ng. hmâo tơlơi tŭ ư. Jao nao rai jên, pơsĭt hĭ tơlơi gơñu khăp. Tơlơi khăp hmâo pơdah brơi ngă, jing tơlơi khăp sĭt. Sŭk ñu tŭ ư. Pô rĭm tŭ ư, mă pô sŭk jing tơlơi ñu. Hmâo tơlơi ƀuăn hơnăn Ơi Adai klâo yang, Ama, Ană, Hiam. Kâo yơr tơngan tŭ kâo, kâo tơlơi anăn Yang Ih, pŏk anai tơlơi khăp Ih amăng dua čô tơdăm dra anai. Tơlơi khăp anai, nanao hlŏng lar, ƀu thâo abih, ƀu thâo ba, ƀu thâo hrăp, ƀu thâo ngiă ôh. Tơlơi khăp pơ abih tơlơi hơdip. Pŏk blai, pŏk blai tơlơi Yang Ih. Tơlơi khăp ñu nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp ñu djru nao rai tơma. Rơkơi khŏm khăp kơ bơnai kar drơi jăn ñu pô. Bơnai khŏm thâo pŭ rơkơi ñu. Jing drơi jăn ñu pô laih. Laih anŭn rơkơi bơnai tơl hơdip nom hiam pă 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 pih. Ƀôdah tơlơi rin. Rơnŭk rơnua ƀôdah hmâo tơlơi lăng. Tơlơi khăp ƀu thâo abih, ƀu thâo ba, ƀu thâo rơngiă, ƀu thâo klaih, ƀu thâo lui ôh. Thâo khăp kơ amĭ ama, ƀu kah. Thâo khăp kơ phung wang, phung wai. Tơlơi khăp ba klĕ samơ̆. Ơ Khua Yang Yêsu Krist, pŏk blai lăng, pơdrŏng ƀôdah rin, rơpa ƀôdah wa, peh pai ƀôdah tơnap. Tơlơi nom, ƀu djơ̆ asâo, mơ̆ nao, ta truh, tơlơi khăp, pŏk blai, tơlơi pap, peh pai, pap gơ̆ ñu, ƀu hmâo nao hơget či črah ñu ôh. Yua mơ̆ng tơlơi pap Ih, dŏ tơngan tơlơi ñu. Rơkâo tơlơi dưi mơyang, mơñum mơñam, pŏk blai, pŏk blai amăng pran jua gơñu. Tơlơi pơgop lir brơi gơñu jing sa. Rơkơi jing akŏ đah kơmơi jing drơi jăn. Lir lir bit. Ƀu hmâo hlơi pô čơlah ôh, tơlơi khăp gơñu. Anai kâo phaih, dua ñu jing rơkơi bơnai laih. Hơget Ơi Adai mă pơgop laih, ƀu hmâo hlơi pô dưi čơlah ñu ôh. Pơthâo brơi klă brơi abih bang kơnung djuai dua gah. Amĭ ama gah glai rơkơi bơnai djai hơdip. Yua anŭn ƀing ta ƀu dưi ôh ngă pơtơlah kơ ñu amăng nao jĕ bruă ngă hmua. Ƀôdah nao pơhiu kiăng kơ dua rơkơi bơnai ñu tŏk kơjuăt ñu nao hăng bĕ. Laih anŭn tă brơi abih bang hlăk ai tơdăm dra amăng plei plah hăng plei ngŏ. Ta bă hrŏm, thâo hrŏm, ngui hrŏm, čih tlao, hrup tơdăm dra ôh, dua gơñu. Yua kơ pŭ kơ tơlơi dŏ anai. tơlơi. Kơ tơdơ̆ng wa, tơhrŏ wa, dŏ sang yang wa, tơlơi anai, ƀing čuh wơ̆t. Kơčŭp čơ̆ng tơlơi pơ anŏ ta, kơčŭp čơ̆ng tơlơi anŏ ta. Sang anŏ dua lah anai, čang kơ hiăp pơala. Phung hlâo bơni Ơi Adai, bơni mơ̆n kra ñu, ơi Misen, kơ jă Misen, bơni mơ̆n kra ñu, Maria, bơni mơ̆n anai, Pông Tô, Maria. Bơni mơ̆n kơ ƀing sang yang, mơ̆ng lĕ klă tơdih, kơ ƀing anai. Bơni mơ̆n ƀing sang yang, krah ƀing anai mơ̆ anai, kơ ƀing. Bơni mơ̆n tơpul tơlơi adoh, mơ̆ng lĕ klă tơdih, yua kơ anai, kơ mơ̆n. Bơni mơ̆n tơpul adoh, ƀing anai mơ̆ ta, mơ̆n, anai. Bơni mơ̆n, pô pĕt kơ brŏ, yua kơ anai, yơh, plei kơ tơlơi, mơ̆ng sui, tơlơi nao ta tơlơi, mơ̆ng kơ tơlơi tơpong, mơ̆ng ngă hiăp, tơpong, truh kơ tơlơi pơjăn, mơ̆ng yơh, mơ̆ng ta pioh tơlơi mơ̆ng tơlơi prăk ngă hrơi, čang lĕ, pơjăn, pơngă wa, kơ tơlơi truh kơ tơlơi kol, tơlơi čung, tơlơi ñu trŏng ñu mă, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, yang hiăp ni kơ ta tŭ jing sa tơlơi yom, mơak mă, ta bơ̆ ƀơ̆ng ta hơbĭt, rai hơbĭt, rai anai, mơ̆ng anai kơ sĭt hiăp, rai anai. Phung ta hmâo tơlơi pơjing mơ̆n. Yơh. Jing ta hmâo tơlơi pơjing anai. Ta nao djă pơ sang anŏ, hmâo sai huă, djă mơñum hơbĭt, djă sang anŏ anai. Mơñum. Amen. Rơkâo kơkuh kơ Ơi Adai pô Yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir gŏp hơdip hiam dŏ hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ phrâo. Hmâo pơkŏl khă rơneh, pŏk brơi tơlơi khăp Ih kơ nanao hlŏng lar, laih anŭn abih bang phung kơnung djuai, hmâo tơlơi khăp Ih, tui pran jua rơmĭn bơngăt Ih tơ. Amen. Kita anai, rơkâo kơ sang anŏ phrâo biă hlâo. Tơl ơi amĭ ama. Dơ̆ng nung đuai dơ̆ng. Klâo yơh, klâo yơh. Rồi. Rồi, rồi yơh. Khoan, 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 khoan. Jadi, mana yong? Rồi, ana. Rồi, em này ha, em này ha. Em này, sa ta, sa ta. Em này, em này rồi. Ta bóc rồi, ta bóc. Sa ta, rồi, ha. Ta bóc ha. Sa ta, rồi.